Érase una vez, en un pequeño pueblo, habitaba una familia que se dedicaba al trabajo del campo. Teresa era la madre, Pedro era el padre y Sofía era la hija. Cerca de aquel pueblo había un bosque lleno de grandes árboles que se veía muy hermoso, pero en las profundidades Estaba maldito. Sofía acompañaba a su padre a buscar frutas al bosque. Disfruto mucho acompañarte en este recorrido por el bosque, papá. Me pone muy feliz al ver los animales y toda la belleza que encuentro aquí. Qué bueno que lo disfrutes, hija. Pero recuerda que este es el límite que podemos explorarlo. ¿Por qué, papá? ¿Por qué? Yo quisiera conocer más allá del límite. No lo podemos hacer, hija. Mejor sigamos en busca de nuestros alimentos. Al regresar a casa, con muchas frutas del bosque, Sofía le dice a sus padres: Ya estoy grande. Quiero pasear y conocer más allá del bosque. Nada me podría pasar. Pero hija, el espacio que tienes en casa es muy grande y el paseo que tomas con tu padre todos los días al bosque es el que los habitantes del pueblo, por seguridad, debemos hacer. ¿Por qué? ¿Por qué no puedo pasear más allá del bosque? Hija, debes obedecer a tu madre. Queremos cuidarte. El bosque hay muchas maldiciones ocultas. La hija, al ver que no la dejaron pasear en lo profundo del bosque, en un descuido de sus padres, decide escaparse sola. Por fin podré conocer más allá del bosque. ¡Qué felicidad! Sofía, al llegar a lo más profundo del bosque, todo oscurece. Se escucha gritos y aullidos de criaturas tenebrosas. Una de esas criaturas la persigue muy rápidamente y ella, al darse cuenta de que el camino a su casa lo había perdido en las tinieblas del bosque, con mucho miedo y arrepentimiento, clama por ayuda. ¡Ayuda! ¡Ayuda! Estoy perdida. Tengo mucho miedo. Me arrepiento de haber desobedecido a mis padres. Ayuda, por favor. De repente, con una luz inmensa, aparece una hermosa hada. Al escucharla muy arrepentida, decide ayudarla. Sofía, he visto cómo desobedeciste a tus padres y eso fue algo que no debiste hacer, ya que ellos solo pretendían protegerte de todos estos peligros. Señora Hada, por favor, sálveme. Le prometo que no lo desobedeceré nunca más. He aprendido mi lección. Por favor, ayúdeme, señora Hada. Ayúdeme. Lo haré por tus padres, Sofía, ya que tú has prometido nunca más desobedecerlos. No tengas miedo, yo te sacaré de aquí. El hada, con su luz, ilumina el camino, sacando a Sofía de las profundidades del bosque. Sofía, muy feliz, corre rápidamente a la casa de sus padres. Llegando sana y salva, los padres la reciben con los brazos abiertos. Has regresado, hija. ¿Dónde estabas? Hija, volviste. ¡Qué felicidad! La niña, muy arrepentida, con lágrimas en los ojos, le pide perdón a sus padres por haberla desobedecido. Lo siento mucho, papá. Lo siento mucho. He aprendido mi lección. No lo volveré a desobedecer nunca más. Y si te ha gustado esta Tokistoria, no olvides suscribirte, dale like y comparte para seguir subiendo más contenido como este. Adiós.